Parlamentu Nasionál husu ajente Estadu ne'ebé utiliza karreta Estadu tenke halo manutensaun ba veíkulu sira-ne'e molok hala'o operasaun. Deputadu Bankada Fretilin Antonino Bianco sujere ba ajente Estadu sira ne'ebé utiliza karreta Estadu labele kondús ho kondisaun lanu no tenke halo manutensaun ba veíkulu sira-ne'e molok no depois halo operasaun. Nia hato'o asuntu ne'e liga ho karreta Estadu ida ne'ebé hetan estragu iha parte oin, bainhira akontese asidente iha área Kakaulidun, suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, iha domingu madrugada foin lalais ne'e iha tuku 2 oras Timor-Leste. Ne'e mós ita hein katak kondisaun karreta ne'ebé ke tenke saida karik, tenke halo manutensaun beibeik. Osan manutensaun, tenke halo manutensaun para bele asegura ema ne'ebé ke halo servisu. Motorista, no mós sira ne'ebé ke halo servisu. Ne'ebé ha'u ne'e, ha'u dasal buka lema sala ka loos, maibé ha'u sujere katak karreta sira ne'ebé ke Estadu nian, sé mak uza, tenke kondutór ne'e labele lanu, depois kalau ba tan dukur labele kaer sasán, tanba ne'e bele boso hateke dalan la loos, depois bele akontese. Depois ida seluk mak ita bele dehan, ita la dun malu, maibé ita hein katak ba oin ne'e karik karreta Estadu ka. Saida ne'e, antes sai ne'e tenke cek hela roda, cek saida ninia travaun, cek hotu-hotu. Kondisaun di'ak, cek mós motorista sira-ne'e, kondisaun di'ak ka lae, pro, ina bele la'o. Para ita prevene be dezastre bele akontese hanesan ne'e, i bele mós fó. Deputadu ne'e rekoñese dezastre ne'e la espera, maibé tenke submete ba investigasaun kona-ba akontesimentu ne'e, nune'e bele hatene motivu husi asidente ne'e, tanba ne'e veíkulu Estadu nian. Iha mós kronolojia ba akontesimentu ne'e katak, karreta Estadu ho marka Hilux, ho númeru polísia mamuk 3-H3 mamuk ZG Timor-Leste, ne'e deskonfia kondús husi pesoál seguransa, nia halai husi diresaun Bairru Pité ba Fatumeta, to'o iha kruzamentu área Kakaulidun nian, hetan asidente, maibé la rezulta ema kanek no la estraga sasán iha área refere. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.